Teiso vi we, uko tsiedo rei Kepenuopfü rüsuo laliekevi puotei hau la puo pezie. Uko keli bayakecü chorus hayo ha tsiedo keli latuo. Above all, pete ki rei rükrie kecü hauha keze keli phrepie Kepenuopfü rüsuo khe. Lord of all, reigning o'er us all, sovereign King, you're in full control, mighty God, you are on your throne. We worship you, for you are Lord above all. Kekuo mu kedi pete ki zha, teikijü chükelie pete ki rei rükrie. Themia mhasi mhale pete ki vi, kijü chükelie mhodzü tuote. Kedi pete mho kerükrietho, chükelie u mhodzü pete ki rei u ngo. Kijü nu ki shükinyi pete ki vi, n kezha we pu ketsolie lho. Kediu pete se kebau, Niepuu pete mho di ba, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu. Kemichie pete n khro lertuo, nousuo mhitsü pekru keshü pete kesiu. Kesuou thuo kijüu gei kehou chü rei, di keba Kepenuopfü nuo zo. Kezie kere pete u ki vor rei, chülie lho keta pfhe u nou bu shierei, u rübei nu suotu pfhü keba ki rei, Jihova no süko ki rükrie. Kediu pete, kediu pete se kebau, Niepuu pete mho di ba, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu, Lord of all, Lord of all, reigning o'er us all, sovereign King, you're in full control, mighty God, you are on your throne. We worship you, for you are Lord above all. Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. Tsie uko pete keze di Niepuu ki u mezhie melolietuo. Kekhrietho Niepuu no teiso kevi hau khapie hieko tsükecüko la n pezie. Keha kerhei hau khapie hieko tsükecü kithedepuorei puo ma re shi. Thie teiso hau ze di Niepuu hieko bu nunu n thesü geinu vorkecü keha kerhei hau se di Niepuu la sier di teiso kesa hau ngu lalie. Hieko haidi lhou la voketuo peteko nu Niepuu no hieko sa thashücie. Hieko tsiedo puotei hau nu keze di Niepuu theshü kekreikecü hie shü hie ba nunu n rüsuokeba hanu Niepuu no hieko khruohishücie. N kemesa Ruopfü pie se di Niepuu hieko shü kesashü, hieko khruohishü, hieko mhatho mhashü nu, hieko kele kemedo nu, hieko diepu nu, no ler di kedishüliecie. Niepuu hieko kese kengu mo, derei Ruopfü kitsa nu kezie, keze kezie ngu di, hoho ki, Niepuu hoho ngukecü kemhie di hoho la nunu u mezhie melolie bakecü, n dieko rünyülie bakecü, keze di n rüsuolie bakecü, hako la hieko kethezie khapie se di n tsüshüya we. Teiso hanu shierei Niepuu no hieko mhodzü reilie, hieko bu mhakipuorei n mhodzü reita hie, derei Niepuu no hieko mhodzü rei di, hieko bu n chatha mezi di, Niepuu teisozha hau rei pevocie. Tsiedo shierei Niepuu hieko bu kerüsuo nu hieko mhathoko shü vorlie zhükecüko la n pezie, hieko haidi tsie, Niepuu n kechüu tsaliko rünyü sa votuo, n ketho dieko rünyü votuo, Niepuu no hako nu n kemesa Ruopfü khapie hieko tsüshü, hieko khruohishü di, hieko bu hieko nou mhiu khrüpie se di, n rüsuo, n dieko rünyü mu n geinu theja nguliecie. Kelakelieu Jisu Khrista za nu sashüya we. Amen. Tsiedo uko keze di Tsaliko 119, 73 nunu vo 80 ketso keze di phrülie nyü ba. Tsaliko 119, 73 nunu vo 80. N zie a shüshü mu a rheishü, mhasi mhale pie a tsücie. A bu n die khakeshüko silieketuo la. N khrü preiyakezhako a ngucü ki u neilietuo, a kemere n dieu gei tuokecü la. Hei Jihova, n shako kethokecü a si, mu no kedietho nunu a peshüshü. Rüdi rüli kemo, n kekhrie bu a nu thupelo cü mu, n kituo gei n die phrakeshü ki ze. N nuzieu bu a gei vorcie, sitse a rheilietuo, n joe a keneiu zocü la. Mia rünyü kemoko bu thengashütacie, ukoe u nou kerhu nunu a pfü pelashücü la. Derei a we, n kele dieko le zotuo, n preiyakezhako bu rei n kitsa valiecie. Sidi uko bu no khakeshü dieko lelieketuo la, a melou bu n zhoko kitsa pezolie kelho shücie, sitse a thengashüta molietuo. Tsie di uko mha se Niepuu tsütuo kebako kengulietatuo, mu kesha teiu rei selie rei vite. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home, when Jesus is my portion? Teisozha kesa hauha la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya siro Khrista za nu kenei se nie mia puopuo kecü kelhou shüya we. Vi mu sürho ba di thie kerüsuo, Kepenuopfü kerüsuo teisozha hau nu keze Niepuu rüsuolietuo kezhü süsü pele di kethezie pie Niepuu tsüya we. Uko mha morokesuoko chü kerliete. Mu sidi Niepuu die kerünyü nu letatuo. Derei kepesi kecüyo puo se kepesilie pereitatuo. Thie thekhrü hau nu Sunday thelau te. Mu uko Sunday vorkezhüu Sunday, thekhrü kesa Sunday kerieu tatuo. September zhadudo kerieu ABCC calendar medzi di puotei süsü pie Khristamia zhadudo tei süsü pie baya. Süla, tsiethie rei uko September zha 1 nunu zha 7 ketso ABCC rhükeshü süsü medzi di u kehou rei Khristamia kikru zhadudo süsü bakecü chütuo. Nie kehoupuo bu rei kecha nunu ketsekeshü süko sü se di nie kikru ze di kecha teiko seliecie kecü sü rei pie se pesishüya. ABCC kitsatie nu rhükeshü mu kecha nunu se kezakeshü süko keyie pie ketsülietuo. Süla teisonhie zha 7ko nu uko kecha krotho bu morokesuoko keyie shütuo. Nie thuo kimhie di puoteiko se nyü ba shi, nie thuo nie keleu, nie thuo nie krukecü medzi di süko sü chü volie rei vi. Mu süsü chükecü nunu Kepenuopfü bu theja pie kehoupuorei tsüshükelie chü thienyü. Uko September-u pie kikru khrü u kehou liro Family Month ikecü nunu thekhrü pevoya. Derei Jihova puotei haiketa la uko kizüki puo la vor, Kepenuopfü kerüsuoki nunu Niepuu rüsuo lalietuo shi süko sü khrükhrie mo kecü nu ba zo süla uko süsü hadzü mhie di chü tuolie lhota meciete. Derei mhanu Jihova khrü, thekhrü kesau nu Niepuu kerüsuoki nu la vorliekevi süsü chülieta liro uko nhicunuoko dedicate chükecü shierei kezitho nu süsü chükecü letuo. Süla nie nuonuo dedicate chütuo bakecüko süsü rei le balie. Theza ketsepie office nu süsünyü liro süsü rei chü bata rei vi. Uko puoteiko puotoulieta liro süko süse morokesuoko se kepu vokelie chülietuo we. Uko Sunday kenie voketa ki Zekaria leshü süsü sedeliete. Mu Jihova cidi uko leshü hauha keze di pede meho vokecü süsü le ba. Tsiedo Zekaria thuthe 1, khusokhu 2 nunu 21 ketso meho di Niepuu die kropuo se kezakecü chülie nyü bawe. Uko voketau nu Zekaria siedzekesiue puo Kepenuopfü die, puo message kerietho-u se kezakeshü uko sü ngulie. Khuso 6 nunu uko süko sü kepushü. Mu kepukeshüu nu Ukepenuopfü mhateiko kekha se baya, themia rei pethoshü. Sidi puo dieu pie kieshüketuo la, puo dieu pushüketuo la, puo mhatei mu themia kekha se bayakecü süsü kepulie. Ca kenieu liro Ukepenuopfü die kechachie ba siya. Ca seu liro u mhodzü lhouwaketamia, mhachü kekrükewa, süko sü chau nu la vota molieketuo, süko sü nunu u ma lawa molieketuo la, u ki reilie menuoliecie kecü uko Israelmiako dzeu nunu, mu Zekaria siedzekesiu diepu nunu sü rei kepulie. Mu ca dieu liro, mu ca kemiatho te. Rürei se Kepenuopfü kitsa la vorlie. Siro Kepenuopfü u kitsa vorketuo. Mu Zekaria siedzekesiu die cayie kerietho-u, mu kemeyietho-u ro sü te. Kepenuopfü ki la vorlie mo liro, mha kekreiko puorei khrükhrelie kenjükecü. Uko teicie 70, Judamia, teicie 70, Babilonmia die chütuo. Sidi teicie 70 sie la se Jerusalem nu vorte, uko voketau nu, mehokeshüu nu. Mu sidi la vorkecü nu Kepenuopfü kerüsuokiu chü se sie morosuokecü uko thenunyü se di Babilon nunu la vorkecü mia 50,000 kezie la vorkecü thedze nu silie. Mu sükoe Kepenuopfü rüsuokiu chü la se sie morosuokecü nunu se di vor. Zekaria siedzekesiue, süha morosuo bikecü süha situo mu süu sü pu, derei süu ki rei puo kerüsuoki chükecü, Jerusalem nu la vorte, Kepenuopfü nadiu nu la vorte, derei Kepenuopfü nadiu nu vorlieta shierei Kepenuopfü ze kepetse bakecü puo themiako süsü ngu di, puoe uko bu rürei se Kepenuopfü kitsa vorliecie. Kemesa rünau, Kepenuopfü nadiu, rüna nadiu. Jerusalem, Kepenuopfü kerüsuoki, kemesa kerüsuoki süsü chü chakhrie uko Kepenuopfü ze kepetse baketa süsü la, rürei Kepenuopfü ki vorliecie siro, Kepenuopfü rürei nieko kitsa vortuo. Puo message kerieu pukeshü sünu themiako thenu rüdilie. Sidi verse 6 nu uko süsü ngulie. Ukoe uko nu rüdilie di uko chü kerünuo pie Kepenuopfü tsülie. Zekaria siedzekesiu puo mhatho sedekelie, puo lietho sedekelie nu chükhrie sekecü süsü ngulie. Tsiedo pukeshü kemhie thuthe 7 nunu 21 ketso mehoshünyü ba. Mu hau nunu sede di, thuthe 7 nunu sede di, Zekaria siedzekesiue zie mho ngukecü, zie mho thetha, uko puo sie puo puo di kepu ketuo. Derei tsiedo zie mho kenie rübei mehokecü zotatuo. Keze di phrüshütuo me. Zekaria 1:7 nunu 21. Zie mho kerieu, ker keseko. Khrü 11 krüu nu zha 24 nhie, Sebadu khrü, Darius kedi chükelie cie keniecie, Jihova die Ido tsü Berekia nuou Zekaria siedzekesiu ki vor di sie, theva geinu mia puo ker kemerie puo seketuo a ngu. Puoe razha nu myrtle sibo donu tha, mu puo sietsatie ker merie rürhü tsiu krazhü puotuo. Sitse a sie, a Niepuu, hako kedipuo ga? Siro teigei dieliemia a rüchü kethau siya ki, hako kedipuo si cü thapie n kieshütuo. Süla, themia myrtle siboko donu kethau a die kela di, hako Jihova uko bu kijü nu rühouketuo la ketsekeshüko. Süsie uko Jihova dielieu myrtle sibo donu kethau rüchü di sie, hieko kijüu gei rühou vowate, mu hare, kijü pete nu rei mene chü ba zo, si. Sitse Jihova dielieu sie, Hei krodiko Jihova, Jerusalem mu Juda nadiko gei, cie 70 n nei mo vorketau gei, no kichie puo ngukemezhieu kha se ba zotuoya ga? Sitse Jihovae teigei dielie a ze kerüchü kethau gei, kemenuo mu thukepeluo dieko pushü. Süla teigei dielie a ze kerüchü kethau a ki, dielie hau pushülie, krodiko Jihovae puya, ae Jerusalem mu Zion la a ro thor bate. Mu seyie rüchü kebako gei a nei mo thor bate. Kekreilamonyü a nei mo za bakecü ki, ukoe mha pekakecüu chü pesuokoshü. Jihovae puya, a ngukemezhie se rürei Jerusalem nu vor, a ki süu nunu chütuo, krodiko Jihovae siya. Mu kemedzürüu teshüpie Jerusalem gei shütuo. Cierei pu sashülie, krodiko Jihovae puya, a nadiko kinyi bu ketsukeli chü lalietuo. Jihovae Zion thupeluo latuo, mu Jerusalem keda lalietuo. Zie mho kenieu, chükie mu rükreimiako. Siro a mehoshü ru chükie die ngu, ae teigei dieliemia a ze kerüchü kethau ketso di, mha hako kedipuo ga, sishü ru, puo a die kela di sie, chükie hako Juda, Israel mu Jerusalem kezapie luki haki shüwaketako zo. Süsie Jihova rükreimia die thashü a kie. Sitse a sie, uko kedipuo chütuo di vorzhü ga? Puo a die kela di sie, chükie hako Juda bie kezakewako zo. Süla miapuorei puo tsüpie sielie mota, derei hako uko kedeketuoko la, seyieko uko kiepie Juda kezawatuo üdi petsukecü kieko bie khrüshüketuo la vorte. Hauha Kepenuopfü die. Phrükeshü mu pukeshü kemhie, zie mho hanie ha nunu uko tsiedo kepu sünyü ba. Ca kerieu, rürei se Kepenuopfü kitsa vorlie liro, Kepenuopfü rürei se sümia kitsa vorya. God returns to those who return to him. Rürei se Kepenuopfü kitsa valie liro, Kepenuopfü rürei se sümia kitsa valieya. Zekaria siedzekesiu zhapu die kerieu chükhrie sekecü süsü ngulie. Kiüdi ga, kekreilamonyü puo zhapu die kerünyükoe thenu kedikelie chükelie la. Puo zhapu die kerieu pukewa sie, thekhrü se te. Mu thekhrü se sie nu, uko tsiedo mehotuo kezhü, puo zie mho hakoha ngu sede, se zhapu chü sede. Khrü se, ukoe zhapu die rünyükelie, zhapu die kerieu rünyükelie süsü le medo kecü chülie. Zhapu die kerieu nu liro, uko pecokecü, co silie morosuo ho, Kepenuopfü kitsa rüreilie morosuo ho, nie ki rei le, menuolie Kepenuopfü puo die, sü kechachie baya, mha süko sü se uko pecoshü, uko warn chükecü sü ngulie. Derei khuso 7 nunu uko tsiekinu phrükeshü süsü mehoshü liro, phrükeshüu nu, uko kedekecü, uko pecokecü die mo di, uko chü kethepfukecü die, süko pekra takecü süsü ngulietuo. Kiüdi ga, uko thenu rüdiliete, Kepenuopfü rürei uko kitsa valiete, mu Kepenuopfü vor uko ze baketa süsü. Kepenuopfü uko kitsa rürei vorkelie sü kimhie ga, kimhiekecü thapuo nu ba ga uko leshü liro, kerieu nu, uko verse 7 nu ngushü liro, Darius kedi chükelie tsie kenie cie. Thekhrü 11 krü, u khrü. Darius kedi, puoca kikecü puo ga. Darius-e Judamia mo. Darius-e Persianmia. Sorünamia, chazou themia puo, mu kekuo puoe uko kekha ba zo. Uko sorkari kekrei, chazou sorkari puo bu uko kekha sekeba tei puo nu ba zo. Sizo shierei, Kepenuopfü sü teiu nu rürei uko ki vorliete. Sü leshücie. Kimhiekecü ca kenie ro kikecü puo ga, kimhiekecü thapuo nu ba ga, Jerusalem-e ka, roketa, sikecü thapuo nu ba. Teicie 70 sie nu uko rünau nu la vor, mia kro puo sünu ba zo derei, thiedzü uko laketa ki Jerusalem mu mote. Jerusalem rürhoketa süsü. Chülalie mo di, si ba zo. Jerusalem rürhoketa Jerusalem puo nu vor. Ngupie mhapuorei u nou mvüliekemo, mhapuorei puotou bakemo, mha pete tse tsakecü kemhie. Themia lhou ba derei lhou kemezhü tou bakemo, mhapuorei puo thau nu ba moketa, puo sorkariu shierei puo thou chü ba moketa, mha pete ngupie u dzüku siakecü, sikecü rüna puo nu uko vor ba. Sizo shierei, uko thenu kedikelie, Kepenuopfü kitsa rürei vorkelie la, Kepenuopfü rürei se uko kitsa vorlie. Tsiedo ki, Jeremia 33:3 hauha u rüchü ba. A kieshücie, sitse a n pfhekhoshütuo. Sidi no sikemo mha kezha mu mha pekhre pie kebako se n ki pushütuo. Jeremia siedzekesiu die nunu Kepenuopfü süsü pie se Judamiako ki pu. Kepenuopfü die hauha, Kepenuopfü kiekelie, Kepenuopfü khremerükelie sünu. Puoe u kecha, we kikecü puo se puo ki chashüya shi, sü rübei kelapie u tsükecü monyü. Sü rei chüshüya zo, derei mha kezha mu mha pekhrepie kebako se u ki pusashüya. U ngo sekecü puo, u nou mvüthorkecü die puo hauha. We cha kebau rübei kelapie u tsükecü monyü süzie bapie u tsüshütuo bakecü. Judamiako, Jerusalem nu la vorkeliekoe, Kepenuopfü kielie. Uko Kepenuopfü kitsa rürei la vorkelie la. Tsie we Kepenuopfü, mha kezha, uko sikemo mha kezha, uko mu mha pekhrepie keba, süko pie se uko pesi sedeshüketuo. Zekaria bu zie mho ngu di süko sü lapie uko tsüshütuo zhie. Kepenuopfü rürei se Kepenuopfü kitsa valie liro, Kepenuopfü rürei se süko kitsa valieya. Uko verse 7 mu 8 nu sü ngulie. Ca kenieu liro verse 11 nunu 17 ketso süsü ngulie. Mu sü kikecü puo ga, Kepenuopfü rürei se puo kitsa vorkelie, puo kitsa vakeliemia nu chü kethepfushüya. God comforts those who return to him. Zie mho kerieu nu, Zekaria mia puo ker kemerie puo nu ba di myrtle bo keba chü puo nu puo süki bakecü ngulie. Mu puo sietsa ker merie rühü tsiu krazhü kropuorei thakecü ngu. Mu süla puoe hakoha puoca kikecü puo ga di ketsokeshü ki, Kepenuopfü dielieue puo rüchükethaue puocako vachakecü, sikecü chüshü. Themia hako shükro puo ga, ker kese hakoha shükro puo ga, idi ketsokeshü ki, themia hakoha kijü pete nu rhi di mha meho tuoyakecü. Uko bu kijü nu rühouketuo la ketsekeshüko le, idi verse 10 nu pukecü süsü ngulie. Süsie uko Jihova dielieu, myrtle bo khieki puo ker gei bakecü sü ki vor di, ukoe vo di kikecü puo ngu shi, kijü nu phi vo di kikecü puo ngu shi, uko report, uko dze sü se la vor di, themia hauha ki pukeshü ngulie. Mu uko report ro kikecü puo ga. Hieko, verse 11 nu, hieko kijüu gei rühou vowate, mu hare kijü pete nu rei mene chüi ba zo, ikecü ngulie. The whole world is at rest and in peace. Kijü pete chüi mhie mene chüi ba. Dielie süha, dielie kevi puo kecü uko la liro, sikecü le. Derei Israel mu Judamiako la liro, dielie kevi mote. Dielie hauha uko nu chü ketha chükecü, uko nu bie kekrü sekecü, uko nu bie kemeku sekecü, sikecü dielie puo te. Kijü pete chüi mhie ba liro, kiüdi Judamiako la süsü dielie kevi mota ga. Kekreilamonyü, kijü pete chüi mhie bakecü süsüla, Judamiakoe Kepenuopfü ze kepetse mimiakecü u te. Kijü peteu bu bikeshü sünunu Kepenuopfü Judamia Israelmiako tesü se vor puo penuo mu uko kijüu nu sülashüketuo süsü te. Uko hakoha kepukecü ki, hauha supuo pu ba, Judamia Israelmia la pu ba mo, thie Khrista kehou la pu ba mo, a la pu ba, mialiu la pu ba, ikecü rei ketso mu süko sü le keduo kesa morosuo. U, Kepenuopfü seyie hauha keda kreipie, Israelmia, Judamia, seyie hauha keda kreipie se uko geinu puo mharhü süsü kijü pete la kelakelie se vorkecü, puoe Judamia yie hauha se di puo mhatho süsü chüshü. Mu Ketholeshü nu pukeshü puo seyie hakoha keda pekreipie uko bu kikecü seyie puo chütuo ba shi. Mu uko gei kikecü kro puo chüshütuo ba shi, puo theja, puo uko rüguo uko ya se keba. Seyie kekrei bu uko pechü derei uko pekawalie lhokecü süko sü pete thie Judamia yie süsü la pu ba ketho we. Derei Jisu Khrista vorketa sie, süha bo kemeya sawate, u Judamia yieu, seyieu, süsü ba zo. Mu sü gei chütsishüketuo, chüsashüketuo sikecü kro puo batuo zo, Kepenuopfü mhatho chüshüketuo. Derei tsie we seyie yo rübei zo mo di, Judamia yie yo rübei zo mo di, thie kepelemia pete Khrista kehou sa bo kesa lieketa Jisu Khrista vorkelie nunu. Derei sü Khrista kehou idi bo kemeyakeshü rübei zo mo, ler di no mu a mialiu rei bo kesa pie bakecü. Uko süko sü le keduo morosuo. Puo le, süko donu, puo le pekrei zo. Mha puo emphasize chü pekrei zowa di, sisü liro, u kele süsü ketou motaliekevi. Kepenuopfü die puoca puo la vacha mu sikecüu nu ketou motaliekevi, sikecü puorei ba. Süla sü le ba rei vi nhie. Seyieu, Israelmia seyieu. Kekrei thechü kekrei ra kijü pete chü mhie bata liro, uko la liro sü dieliekevi mote. Kiüdi ga, pukeshü kemhie. Uko Kepenuopfü ze kepetsemiamia. Derei kekrei thechü kekrei ra, rekeshü, bu bikeshü sünunu, Kepenuopfü uko tesü pie puo penuo, mu uko tesü se vor, uko kijüu nu shükecü. Zekaria zie mho ha ngukecü mhodzü thekhrü kenie voketa ki, thekhrü, hau mhodzü khrü kenie teiu nu. Hagai siedzekesiu we, siedzekesi die pu. Hagai mu Zekaria unie kemetha di siedzekesi die pukecü, zhapu chükecü uko sü voketau nu kepushüte. Mu süla, khrü kenie voketa ki puoca Zekaria puo zhapu kerieu, Zekaria 1 thuthe 1 khuso 1 nunu 6 pukewa. Mu zie mho thuthe 6, khuso 7 nunu, uko tsiedo mehokeba 7 donu, khrü se bakecü donu, Hagai-e mha puo pu. Mu uko puo die sü Hagai thuthe 2, khuso khu 23 tsükicü ngulie. Kikecü puo pua, Hagai siedzekesiu khrü kenie voketa ki, ae teiko mu kijüu sü kenyishütuo üzie. Sidi kedibako chü kelhouwatuo. Ae seyieko kediba kekuoko pekawatuo. Sidi kier ba gei mu süko gei tuoyakezhako chü kelhouwatuo. Sidi kierko mu uko se ketuoko tetsutatuo. Themia kehoupuorei u zemia ziecha geinu tetsutatuo. Hagai siedzekesiue Zekaria zie mho ngukecü mhodzü khrü kenie balokecü ki, puoe haikecü siedzekesi die pushü. Hau tsi mo lo, hau chü vor mo lo. Uko khie uko mhu kebako, seyie kekreikecüko, lhoukhri keba, mhanyi keba, kemezhiekecü puorei ze kese mo di bakecü süsü. Dielie süsü se vor pukeshü uko sü ngulie. Uko bu ro kemezhie, uko bu ro re, uko bu ro kemenga, derei khieu mu seyie kekreiko we chü mhie bakecü, lhoukhrie se bakecü süsü ngu di. Teigei dielieu rei Kepenuopfü ketso di, uko sü cie mehotuo. Kichie puo hai batuo mu. Mha puo puotou mote, mha puo kekrü bate. N themiako kemezhie, derei kekreikoe chü mhie bakecü hauha puotou mote. Ikecü nunu ketsoketa ngulie. Uko chieli 73 nu. Asaf zokeshü puo geizou nu. Puorei hamhie tuokecü nunu pukeshü ngulie. Puo pukecü, kerüzakecüko, keliekecüko we chükhrie, mha neimiamia zhü. Kemezhiekecü ba mo. Sürho thor, meca mekro thor. Kechükenyü thepe puorei vor u va mo. Mhapuorei lepie u nou kemezhie mo. Kishükinyi kitsa, vimiamia, neimiamia. Hako suokro puo ga, kerüzakecümia, keliekecümia, Kepenuopfü krünyü mu, Kepenuopfü khrüpriya kemomia. Sümia we chükhrie se zhü. Süko sü phrükeshü ki familiar, uko la rei familiar sete. Uko sikecü, we rei sikecü kro puo si bakecü, sikecü le vorlie vi. Kiüdi pelekemomia chükhrie, mu kepelemia bu chükhrielie motaya ga kecü ketsoya me. Kiüdi pelekemomia, Kepenuopfü khrüprei kemomia, puo sanyü kemomia bue, kesürho, kishükinyi, kelhou nu chükhriekecü, sikecü ze kese, derei kepelemia bue, kemezhiekecü, khrielie mokecü, sikecü ze kesetaya ga. Kiüdi pelekemomia kelhou nu kemezhiekecü ze kesekecü tsa se. Kepenuopfü khrieyakecümia ki rei kemezhiekecü se petsa seya ga. Ukepenuopfü puo mhatho chü ba mote me? Ukepenuopfü puo themiako khrie ba mote me? Ukepenuopfü puo themiako khrie ba zo. Tsiewe süha metsü parketa la, Kepenuopfü thu kepeluo süsü se vor di, puo themiako, Judamiako, tsüshütuo baketa. Uko süsü leshüke. Kerieu süla, ca kenieu nu, ca kerieu liro, kijü pete nu phi vo di mharie di dielie se vorkeshü report süha. Süsü ze kemethu di, teiki dielieu kikecü puo, Niepuu dielieu we kikecü puo pu ga verse 12 mu verse 13 nu sü ngulietuo. Sitse Jihova dielieu sie, Hei krodiko Jihova, Jerusalem mu Juda nadiko gei, tsie 70 n nei mo vorketau gei, no kichie puo ngukemezhieu khase ba zotiya ga. Sitse Jihovae teiki dielie a ze kerüchü kethau gei, kemenuo mu thu kepeluo dieko pushü. Puocau tsie we va chapie, puocau uko bu silieketuo, süsü chüshütuo bate. Teiki dielieu kecha kikecü puo ga. Kichie puo, krodiko Jihova, kichie puo hai batuo ga. Kichie puo hai batuo ga, teicie 70 no uko pechü. Teicie 70 no uko gei n nei mo vorte. No kichie puo ngukemezhie khase ba zotuoya ga. N themiako gei. Uko sü puoca silie vite, va cha morei uko rei sümhie tuo di ketsokecü teiya, tei neiyakecü la. No kichie puo ngukemezhieu khase batuoya ga. Kepenuopfü khase ba sa lote. A vorte. A nieko ze bate. A rürei nieko kitsa valiete. Nieko rürei a kitsa vakelie la. Dieca hau leshü liro, kele süsü leshü liro, u chü kethepfu sekecü, sikecü die puo kecü uko lelie vite. Kepenuopfü rürei se puo kitsa vakeliemia, sümia chü kethepfu seya. Kepenuopfü mhapuorei chü mo baketa kemhiekecü tei nu shierei, puoe u chü kethepfu seya. Mhapuorei melelie mo, mhapuorei chükhrielie mo, ikeba sitakecü rhiu, sikeba teiu nu shierei, Kepenuopfü thu kepeluo chü kethepfukecü sü se vor seya. Kekreilamonyü puoe u ze batayakecü la. Kepenuopfü puo themiako chü kethepfushü. Kepenuopfü sidi puo nou kikecü puo le ba shi, puo süsü hielapie, hielakeshü süsü ngulietuo. Kimhie di puo thu kepeluo sü se vortuo ba ga? Kimhie di puo themiako nu thu peluo shütuo ba ga? Puo melou, kimhiekecü nu kikecü puo le ba shi, Kepenuopfü puo kele kikecü puo le ba shi, puo süsü se kepukeshü, verse 14, 15, 16 nuko süsü ngulie. Themia nu thu peluoketuo la kikecü puo se kezashü ga? Kepenuopfü puo feeling süsü se kezakeshü. Kerieu liro, God is jealous. Kepenuopfü puo ro ba, verse 14 nu sü ngulietuo. Süla teigei dielie, a ze kerüchü kethau a ki, dielie hau pushülie, krodiko Jihovae puya, a Jerusalem mu Zion la a rothor ba. A Jerusalem mu Zion la a rothor ba. Kepenuopfü puo ro ba. No mia puo khrieya liro, n kekhrie süsü la no n roya. Mu sü mhapuorei kekrü mo. No mia puo khrieya liro, süsü bu, mia bu süsü pechü penyükecü, mia bu sü gei, puo gei advantage piewa molieketuo la, no sü khrie sü rügo di, no sü ngupie sü la n ro di, no sü rügoya. Kepenuopfü puo kedakelie themia seyie u la puo roya. Mia nupfunuoe u nupfunuo la u royakecü kemhie. Mia krünuoe u nuonuo la u royakecü kemhie. We sü puoca silie vite. Khriesarümia, khriesarümia, khriesarü shierkecü nu, u kelhou nu mha kekra chülie vi keba, u kevi ba thorkecü, sikecü mia sier di, u kelhou nu kevitho ki krüshü, morei u kelhou nu mha puo chü krüshü liro, uko kikecü puya, u rothorle, puo krüketa, puo ciketa, u rothorle kiüdi ga, u kevitho ki kekrüshükecü la, u rokecü sü, u khriekecü la, u rokecü, uko süsü puya di. Morei rüzhümia puoe, no rüzhümia medziyakecü, rüzhümia puo rüsuokecü kemhie, no rüzhümia puo khrie pekreikecü, n nei pekreikecü, sikecü baya liro, themia sü mhapuo nu kata liro no puo la n ro, puo la n rotaya. Kenemia puo lievi, vi se, mu miapuorei puo sükhrülie njükecü, sikecü mia puo lievi. Derei si tha di puo vi toulietuo kecü no pele ba di, puoe krüta liro, mia bu puo bie pekhrüwa liro, no puo la n ro die. Sikecü, u rokecü, süsü pu ba. U rokecü Kepenuopfü puo rokecü hauha, Kepenuopfü mia ngupie puo rokecü, sü pu ba mo. Puoe mia la puo royakecü. English nu liro jealousy mu envy. Sünie ha pukho chükho kekrei sü dieca kekrei. Jealousy ro kikecü puo ga? Jealousy is when you worry someone will take what you have. N kebau, kekreimia puoe n kebau pietaketuo, süsü keprei la, no süla n royakecü, süro u rokecü te, jealousy te. Derei envy is wanting what someone else has. Wanting what someone else has. Kekreimia puo kikecü puo ba shi, no sü mehou di, sü ngupie n rokecü. Sünie kekrei die mu. Kepenuopfü, he is not envious. Moto zo, but he is jealous. Puoe puo roya. U khriekecü la, puoe puo roya. God is jealous for you, not about you. N la, Kepenuopfü n la puo roya. N ngupie puo rokecü mo di, süro envy ta die. Derei puo n la puo roya. N khriethorkecü la, a khriethorkecü la. God is jealous. Kepenuopfü puo zayieu pie mia kekreimia ze kerheilhelokecü, Ketholeshü süsü pue. Süha Kepenuopfü puo rokecü la we. Puoe puo themiako pie kekreimia ze kezalie lho. Süu puo puo rokecü la. Puo n pie se n bu, mia bu n kelhou pie u medo chükecü, morei n pie kekreimia puo ze kezakecü, puo süu sü silie lho, puo süu la puo roya. Puo n khriekecü la, a khriekecü la, puo roya we. N kelhou, mha kekrei puo bu, mia kekrei puo bu se se tuota liro, Kepenuopfü süu nu puo ro ba we. No n kelhou, Kepenuopfü bu puo rokecü, süha, kikecü tha puo nu ba ga? Puo khrietsi di, rürei puo kitsa vorlieta di, puo khrietsi ba mo mo, mha kekrei puo medzi di, morei mha kekrei puo bu n kekha se, themia lievi, n menguko lievi, süko sü bu n kekha se di Kepenuopfü bu puo ro ba n la, puo rokecü puo nou chü di puo ro ba ga leshücie. Kepenuopfü puo themiako khriekeba, khriekebau nu uko la puo royakecü, puo ro thor bakecü, siedzekesiu zie mho sikecü ngu. Ca kenieu liro kikecü puo ga, Kepenuopfü feeling, puo themia nu thupeluokecü nu, Kepenuopfü puo nei mo bakecü verse 15 nu ngulie. Verse 15 nu. Mu seyie rüchü kebako gei a nei mo thor bate. Puo nei mo keba hauha liro, seyie nhü uko dilie se vorkeshü seyieko, rüchü, mene chü kebako gei puo nei mo bate. Puo nei mo keba hauha leshücie. Kiüdi ga, puo kiüdi seyie hako gei puo nei mo bata ga? Kekreilamonyü, Kepenuopfü Israelmia pethakecü süu sü, uko siezanuomiako bu uko pechü di uko pethakecü süu Kepenuopfü süu allow chüshü ketho zo. Derei seyie hakoe, Kepenuopfü uko bu chülie vikecü cha khrüpie uko tsükeshü süu chü keyie lawa di, Israelmia bu kemezhieketa, puo medo zie ba, puo keleu zie ba chüpie Judamiako gei shüwaketa süu süla Kepenuopfü puo nei mo bakecü ngulie. Kekuo pie uko tsükeshü, uko bu puo themia puo seyieko, uko bu rürei puo kitsa la vorlieketuo la, uko bu uko pethakecü süu chülie vikecü pukeshüu nu, seyie sükoe keyiekecü mhatho chü lawakecü la, puoe puo nei mo bakecü, uko süu sü ngulie. Puo nei mo bakecü. Judamia rüli leshü liro, ukoe kepechü ze kese, mia uko pese, uko thikecü seyie, süla kemezhie se vorkecü thedze nu uko süko sü phrü mu ngulieya. Uko kemezhie se vor. Derei mha kekra Kepenuopfü kelezhie chüpie uko gei shükecü, sikecü ngulie. Uko Judamia gas chamberko nunu u pechükecü, sidi, doni ni chükecü dzeko süko sü phrüya. Kepenuopfü sü puo kele mo. Chü keyiekewa. Jisu Khrista gukecü, Jisu Khrista seu nu shierei, chüpahimiako puo mhomhi ciekecü, puo vükecü süko sü, Kepenuopfü süko sü keyiekecü mhatho süko sü allow chüshü moe. Derei sidi keyiekecü mhatho chükewa, uko Jisu dzeu nu rei süko sü rei lelie vi nhie. Kepenuopfü süla puo nei mo bakecü. Seyie keyiekecü mhatho chükewako süko süla puo nei mo bakecü. Mu sidi rüchükeba süko sü puo theja monyü puo süko sü rüse baketa. Süko sünu uko bu keka ze keseketuo, Kepenuopfü zhakhra sikecü u gei vortuo bakecü. Mu puoe süu süla seyie süko gei, Judamiako yapie di süko gei uko nei mo bakecü sü pu bate. N gei kesuoe mhachüyakecü, n gei puo mhatho chü keyieyakecü süko süla, Kepenuopfü süko süla puo nei mo bakecü. Tsiedo leshücie. Kepenuopfü u pethaya, u pechüya. U pechü di u pethaya, sidi u bu puo ki vorlieya, derei sünu keyiekecü chüya liro, Kepenuopfü sümia gei puo nei mo thor bayakecü leshücie. Uko süsü leshüya mokecü puo nhie kecü le, u thuo rei hauha le kesakecü chü bawe. Kepenuopfü zho, Kepenuopfü feeling. Ca seu kikecü pu ga, Kepenuopfü ngukemezhie puo chüpfükecü, Kepenuopfü kecü süsa ngulie. Verse 16 mu 17 nu kikecü pu ga. Jihovae puya, a ngukemezhie se rürei Jerusalem nu vor. A ki süu nunu chütuo, krodiko Jihovae siya. Mu kemedzürou tesüpie Jerusalem gei shütuo. Cierei pusashülie, krodiko Jihovae puya. A nadiko kinyi bu ketsukeli chü lalietuo. Jihovae Zion thu peluo latuo mu Jerusalem keda lalietuo. Comforting, comforting words. Kikecü puo ga, Kepenuopfü nu sünu zie. Puo ngukemezhie süu la vor uko ze baketa. Mu puo sishütuo, Jerusalem chü kesa lashütuo, uko bu mha nyi lalieketuo, uko zürüsuoki rei chü se sietuo, nadiu rei sidi chü se sieshütuo. Mu sidi, uko bu, nadi kinyi bu, uko ketsukeli chü zoketuo. Phrakeshü, theja, hakecü pushüwe. Rürei se Kepenuopfü kitsa la vor kelieu nu, Kepenuopfü sünu thenu thu kepeluokecü. Mu thu kepeluo süu sü puo zho, puo rüli, puo feeling, puo melou nu kikecü puo ba shi puo kekhrie süu sü, puo u la puo royakecü, puo nei mo bayakecü, mu puo nu sünu zie, puo ngukemezhie süu sü, Kepenuopfü nu sünu zie neikecü, ngukemezhie neikecü, Kepenuopfü puo kecü uko süu sü nguliewe. Cayie seu ro kikecü puo ga. Uko tsiedo meho keba lesson nu, verse 18 nunu verse 21. Mu sü liro, ziemho kenieu te, ziemho kenieu te. Hau nunu leshükenyü cau liro, God overthrows the enemies of those who return to him. Kepenuopfü kitsa rürei vorlie liro, Kepenuopfüe sümia ngumvümiako chü kelhouwaya. Süko ngumvümiako pekawayakecü ziemho hau nunu süsü ngulie. Ziemho hau nu chükie die mu craftsman mia die dze süsü ngulie. Vacha seketuo ba mo, puo cau metsü mecie kecü la. Mu sünu kikecü puo ngu ga, puoe chükie die ngu. Puo ca sü kedipuo ga di ketso keshü ki, chükie hakoha Judamia, Israelmia mu Jerusalem kezapie luki haki shüwaketa seyieko ikecü bu. Chükie die hakoha seyie kiko, seyie kiko pu ba ga kecü süu sürei ketsokecü nu, vachakecü puorhi kekreikecü puya. Huobi liro, seyie dieko liro Egyptmia, Assyriamia, Babylonmia mu Persiamia. Judamiakoe themia ha, seyie hakoha dzie nunu kemezhiekelie, mu hakoha die chükecü la, seyie die hakoha puya. Huomia se kedie hakoha pie se Babylon, Persia, Greece, mu Rome seyie hakoha pu bakecü süu sürei puya. Kekreilamonyü ukoe hako bu vor uko kekha, hako die, seyie hakoha die chükecü la. Huomia liro, kedie ikeba süu sü, kijü kedie kehoupuo nunu rei, kekuo seyie kekuo sier di, Israelmia pechükecü, Israelmia ne ketekecü, sikecü, sierkecü, seyie kehoupuorei pu ba. Kijü kedieko nunu, kehouki puo nunu rei, seyie kehoupuorei vor di, Israelmia ne ketekecü süu sü pu bakecü, süu sü puya. Mu hakoha pete puotoukecü kemhie phre, hauha le pie u kebu se zo morei vi. Derei sier di, seyie kehoupuorei sier di, Israel seyieu ne ketekecü. Israel seyieu mithue puo kie se di nu mha gieyakecü, mha neyakecü, mha pfü pha seyakecü kemhie, seyie puo sier di, sidi Israelmia ne ketekecü kehoupuorei pu bakecü, süu sürei puotou zo nyü. Derei Zekaria ngukecü ziemho liro, kedie hakoha ngu. Derei süko sü dawaketuo, chükie süko sü dawa di kelhouwaketuo la, mia die, craftsman mia die vorkecü, rükreimiako mia die vorkecü süsü ngulie. Süko vor di, chükie süko sü pekawa, durhowa, kelhouwa. Puoca kikecü puo ga? Kepenuopfü, Kepenuopfü puo themia ngumvümiako süko sü pekayakecü. Kesuou, kesuoue puo kie tu pfükecü kemhie kecü nu lelie vi Satan-e. Kepenuopfü süsü durhoshüyakecü, süsü durhoshüyakecü, rükrimia kemhie, rükrimia kemhie. Craftsman puo kemhie, puo süsü dushüya. Seyieu, Israel seyieu lalie vi, puo kehou lalie vi, puo themia lalie vi, n lalie vi, Kepenuopfü süsü chüshüya. Thenu thu kepeluo die. Kepenuopfü u kitsa bakecü. Puo kitsa rüreilieta liro, puoe, puo sümia ngumvümiako bie ketha chüwaya, pekawayakecü, süha pu ba. Süha pu ba. Kepenuopfü kitsa rürei vorkelie nu theja haikecü bawe. Zekaria zie mho tsiedo 2 mo süte, u cierei 6 nu sa votuo. Derei tsiedo lesson nu rürei pie Kepenuopfü kitsa valie mo liro, vorlie mo liro, Kepenuopfü jashüya mokecü. Chükhrielie kenjükecü. Kepenuopfü kele mharhü süko sü, tsi vorlie kenjükecü. Uko tsiedo süsü le kesashüke. Rürei Kepenuopfü kitsa vorkelie nunu, Kepenuopfü rürei u kitsa vorya. Kepenuopfü rürei u kitsa vorya, Kepenuopfü rürei se Kepenuopfü kitsa vakelie nunu, Kepenuopfü thu kepeluo süsü se vor di puo themia tsüshüya. Kepenuopfü puo ngumvümia süko sü pekashüya, süko sü bie ketha chüwaya. Satan, u ngumvü do, puo süsü bie ketha chüwaya. Kepenuopfü die hakoha bu u chü kethepfushücie. Mu sidi, rürei puo kitsa vorkelie süsü ze di, Kepenuopfü kekuo, puo theja süko sü we le tso kemo, si tso kemo, mha kezha mu pekhrie nu keba süko sü u ki pukeshü, uko süko sü sikeliemia, süko sü nu lhoutuokeliemia chü phrekelie chücie. Niepuu bu japie puo die kezakeshüko mu lishükelie chülie. Thelau nu a kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo rei kethezie tetse therupie n tsüyawe. No u ngokecü Kepenuopfü, kekhrie n chüpfükecü Kepenuopfü, n nu sügei sühiekecü, mu n nu chakecü Kepenuopfü we. No hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko la n royakecü, kesuo, puotou kemo, mu n themia, nie kete pekakecü, süko süla n nei mo thor bayakecü, n nou sünu zie neikecü, Kepenuopfü puo kecü, hieko tsiedo süko süla kethezie pie n tsüyawe. Niepuu, hieko bu n theja ngutsikeliemia chülieketuo la, rürei n kitsa valiecie. Kekreilamonyü rürei n kitsa vakeliemia, no rürei se sümia kitsa vayakecü la. No mhaca hakoha, die hako pie, hieko chie, hieko rüchükeba la, n pezieyawe. Tsiedo rünyükelie kemhie, hieko bu n die chü zekecümia chülie. N kevi, n kezha, n kemiatho, süko sürei si pesü saliekevimia chücie. N Ruopfü bu, hieko khruohishü di hieko bu, Niepuu Jihova, n die ze chükeliemia chülieketuo la, no hieko khruohishü, hieko chü pekuoshükelie chüliecie. Puorhi kekreikecü nu hieko bu n rüsuokelie la n pezie. Japie pete tsüshükelie chülie. Kikru puo puo kecü, mialiu shierei Niepuu no japie kehoupuorei tsüshücie. Jisu Khrista, u ngukemezhieu, Ukepenuopfü u Puou kekhrieu, mu Kemesa Ruopfü krotho bu pete ze bakelieu chüliecie. Amen.